Good evening, everyone. Apni khan sob ke bi evening la khobor te welcome kuri ase. Assam Rifles khan laga aji laga statement la hisab te hoile, tai khan pra 14 September 2023 laga din te hoile Mizoram Police khan laga te mili kena Zokhawthar, Champhai District, Mizoram laga bhitor te 20 soap cases laga te hoile heroin tu etu recover kuribole parise koina koa ase. Khobor pa la hisab te etu 20 soap cases heroin laga market value tu hoile 1.65 crore ase koina koa ase. Etu mamla opor te tai khan pra ekjon manu ke arrest kuri kena tai laga opor te investigation tu kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Manipur te jhamela hoi kena 3 months hua tu hoile hodai bi etu khan arms, ammunition nohoile bi fighting khan, guli mara mari hua tu hoile hodai bi ami khan etu news khan tu huni na ahi ase. Etu nishina hoile ekta recent development te Manipur bhitor te security forces khan pra tu hoile Imphal West, Thoubal, Tengnoupal aru Bishnupur district laga jaga te hoile search operation kuri thaka homoi te tai khan pra duita arms, pasta ammunitions aru pasta explosive khan tu hoile Imphal West aru Thoubal district pra tu hoile tai khan pra recover kuribole parise koina koa ase. Aru etu opor te hoile tai khan pra duita bunkers tu Tengnoupal district laga bhitor te hoile dismantle kuri dise koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile India laga Prime Minister Shri Narendra Modi tu hoile ekta approval ratings list of global leaders kuntu hoile US based consultancy etu tu hoile Morning Consult pra Global Leader Approval Rating Tracker pra tu hoile tai khan pra rate kuri thaka homoi te etu janibole paise ki Prime Minister Modi tu hoile 76% pra tu hoile top kuri kena ase koina koa ase. Aru yate hoile khali etu tu India laga ekla nohoi, etu tu global leader laga ekta approval rating tracker ase. Aru etu opor te hoile 76% of people hoile PM Modi laga leadership ke khushi pai kena ase koina koa ase. Aru 18% hoile disapprove kuri kena ase. Aru 6% hoile tai khan kun bi nijor laga opinion tu hoile di kena nai koina koa ase. PM Narendra Modi tu hoile juntu recently G20 summit ke host kura tu ekdam successful thaka karne sob manu bi taike khushi pai kena ase koina koa ase. Aru yate PM Modi laga piche te 64% approval rating rate hoi kena thaka tu hoile Alain Berset ase, etu tu hoile Switzerland laga president ase koina koa ase. Aru etu opor te third te hoile Mexico laga Andres Manuel Lopez Obrador ase, tai tu 61% approval rating pra ahise koina koa ase. Yate Union Home Minister Amit Shah pra tu hoile etu report khan dikha piche te ekdam bishi khushi pai kena tai pra tu hoile X kuntu formerly Twitter thakise tate tu tweet kuri kena tu etu janaise ki juntu latest Morning Consult survey ase etu tu hoile PM Narendra Modi laga popularity tu unrivaled thaka tu global leaders laga bhitor te etu khan dikhai ase koina koise. Aru etu hoile khali ekta testimony etu tu Modi laga success karne nohoi, hoile bi etu hoile ekta global recognition tu Modi ji laga undeterred achievement karne ase koina koise. Tai pra etu bi koise ki PM Narendra Modi pra tu hoile eneka poverty pra bi bishi millions manu khan ke tai pra lift kurise. Tai laga selfless effort hoile kuntu manu khan laga life standards khan tu lift kuribole karne etu bi ekta improve kurise koina koa ase. Aru etu opor te hoile bishi manu khan pra tai ke trust kura tu hoile etu laga result tu etu ase ki tai aji laga din tu hoile global leaders te sobse number one ranking te ase koina etu laga khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Assam Rifles khan pra Manipur laga jaga te hoile 14 September laga din te ekta cross border smuggling kuri thaka homoi te 100 bags areca nuts tu hoile kuntu laga market value tu 96 lakhs thakise, etu tu Sangka Lok Nala near BP 98 laga jaga pra tu hoile tai khan pra recover kuribole parise koina koa ase. Etu areca nuts tu hoile international border te Indian laga side phane tu hoile tai khan pra ani thakise koina koa ase. Etu te Kamjong district Manipur laga jaga pra tu hoile tai khan pra tu etu 96 lakhs laga areca nuts tu hoile recover kuribole parise koina koa ase aru smuggling kuribole bi bachaise koina etu laga khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.